لكان جمعتوا هاد les conditions في ال dossier تاعكم، je suis sûr et certain que vous n'allez pas avoir ce motif du refus et vous allez avoir votre visa, إن شاء الله. Est-ce qu'on peut le contester ou bien non? Ou bien comment on peut éviter ce motif directement? Avant de poser votre dossier, donc vous allez éviter carrément dès le début. Restez avec moi jusqu'à la fin de la vidéo, je vais vous répondre sur ces questions-là. Avant de commencer la vidéo, je vous invite, chers amis, de liker la vidéo, c'est gratuit. ما راح تخسروا والو، برك ديروا un pouce pour nous encourager et de s'abonner à notre chaîne لا كان انت ولا انت راك جديد معنا في القناة. السلام عليكم خاوتي، Azul fellawen, j'espère que vous allez bien. Comme je vous ai promis dans la vidéo précédente où j'ai parlé sur le motif 2, اللي هو le refus de visa motif 2, donc je vous ai promis que la prochaine vidéo ça sera sur le motif 5. Donc خاوتي، كيما تعرفوا، le consul, quand il va prendre votre dossier ou bien quand il va traiter votre dossier, راح يشوف les pièces justificatives que vous avez fournies وراح يشوف كامل les détails اللي درتوهم في ال dossier تاعكم. عندك la première partie, c'est état civil et identité. La deuxième partie, c'est la scolarité. La troisième partie, c'est ce qui concerne les finances ou garant. La quatrième partie, ça sera ce qui concerne l'hébergement ou bien la domiciliation, pardon. حنا كي راح نشوفوا par exemple le titre de motif اللي مدوه لكم اللي هو le numéro 5، كي نشوفوا العنوان تاعو واش يقول: les informations communiquées pour justifier l'objet et les conditions du séjour sont incomplètes ou bien ne sont pas fiables. Donc هنا وحدك وحدك راح تفهم واش حاب يقول في هذا الشيء. Donc حاب يقول لك يا اخي الكريم ولا اختي الكريمه ان ال dossier تاعك فيه خلل ولا ماهوش complet ولا il manque des pièces justificatives ce qui concerne ton dossier. هنا en grosso modo, le motif 5 على واش يحكي؟ En général, le motif 5 يحكي على l'hébergement، معناته les pièces fournies pour ton hébergement ou bien l'hébergement اللي خديته انت ولا انت ما يصلحش ولا ما يسمحلكش باه يمد لك الفيزا ال consul ولا لا يتوافق مع les conditions تاعهم. Le motif 5, c'est un motif vicieux. علاش نقول لك vicieux؟ ظاهره تشوفه ساهل، parce que علاش؟ الا كانت comparer على le motif 4 par exemple، هذا le motif 4 كامل الواعر فيهم. الا كانت comparer ce qui concerne le motif 4، تلقى le motif 5 est beaucoup mieux، بصح الداخل هو اللي vicieux sincèrement, parce que علاش؟ Il touche un côté de motif 2 et un côté de motif 4، معناته il touche les deux côtés là. Il est très dangereux, le motif 5, sincèrement, pour vous dire. كي تشوفوا انت تقول صح يحكي برك على l'hébergement, mais ما تنساش le titre تاعو او يحكي تانيت على les informations fournies، معناته les pièces fournies dans ton dossier sont incomplètes. هنا كي يشوف par exemple le consul باللي par exemple, je vais dire, je vais toucher un petit peu sur le motif 2 اللي هو l'attestation de 7500 euros. لا كان انت مديت له l'attestation de 7500 euros et t'as pas écrit ou bien t'as pas laissé un petit mot pour le consul pour lui dire d'où vient ou bien l'origine de ces 7500 euros, donc هنا راح يدخل له le doute، يقول كيفاش منين جابهم وكيفاش جابهم. Donc هنا par exemple, c'est ou bien c'est une raison pour laquelle il va vous fournir ou bien il va vous donner un refus motif 5. ولا كان par exemple ما مديتوش les pièces justificatives qu'il faut pour le consul ce qui concerne l'hébergement. هنا راح يمد لكم le refus directement, parce que علاش؟ لانه par exemple اللي دار لك l'hébergement, t'as pas fourni la pièce identité تاعو، t'as pas fourni le DF تاعو، t'as pas fourni ou bien le bail ديالو، t'as pas fourni par exemple l'avis d'imposition تاعو. Donc هنا كيفاش راح يتاكد انه راك صح راح تكون عند هذاك السيد ولا عند هذاك ال madame pour séjourner pendant 3 mois, bien 6 mois, ou bien le début de ton séjour en France. Donc, كامل هاد الشيء خاوتي، c'est des petits détails, mais ça joue énormément sur votre dossier. C'est pas pour vous faire peur, mais pour باه نفيقكم, pour vous avertir. Donc, attention de tomber dans ces erreurs-là. Parce que هو كي يشوف juste un manque ce qui concerne votre dossier, راح يدير لكم refus directement. Donc راكم تشوفوا خاوتي منين جا الخلل، كل واحد يشوف ال cas تاعو، كل واحد يشوف ال dossier تاعو. Donc pour l'éviter, vous devrez faire comme ci de suite. Vérifiez bien que votre dossier soit complet. Attention de fournir un dossier qui manque de justificatif. Attention de fournir des pièces falsifiées. لا كانت راح تمد له relevé falsifié ولا je sais pas, parce que كنت حكيت عليها قبل وعندي بزاف من نحكي على la falsification. Attention de donner des faux papiers ou bien des diplômes falsifiés. Vérifiez bien les pièces justificatives ce qui concerne votre domiciliation ou bien votre hébergeur. Il faut qu'il soit crédible, il faut qu'il soit fiable. Et n'oubliez pas de fournir ou bien de rajouter une lettre manuscrite pour dire le lien de parenté بينك وبين هذاك l'hébergeur. لكن راح تطبقوا كامل هاد les points، باذن الله راح تتحصلوا على الفيزا تاعكم. Justifier vos ressources par exemple. Et aussi, ce qui concerne l'hébergement, attention et attention de faire un hôtel ou bien une réservation d'hôtel non confirmée. Il faut toujours avoir des confirmations. وزيد ثالثا خاوتي، على واش كنت نوصيكم وكنت نحذركم انه pour faire un garant ou bien pour faire l'hébergement de préférence، لا حبذا، je sais que c'est pas donné à tout le monde, c'est pas accessible pour tout le monde، ولكن لا حبذا انه يكون واحد من فاميلتكم، parce que علاش؟ Vous allez fournir une lettre explicative ou bien pour dire ou bien pour décrire le lien de parenté، معناته العلاقه الابويه الموجوده بينك وذاك الشخص اللي دار لك soit garant ولا دار لك comment s'appelle attestation d'hébergement. وزيد ما تنساوش خاوتي de fournir les pièces justificatives ce qui concerne ذاك الشخص راح تمدلو. لا كان راح ديرو par exemple hébergeur، par exemple راح نكون انا l'hébergeur تاعك، donc واش لازم نمد لك؟ انا la pièce d'identité تاعي، وزيد نمد لك le DF تاعي parce que le bail يكون على اسمي انا، وثالثا لازم نمد لك l'avis d'imposition تاعي، ورابعا لازم نكتب لك une lettre manuscrite datée et signée de ma part باللي راح ناخذك، en fait, je vais t'héberger pendant tes 3 ou bien 6 premiers mois. De préférence de dire 3, 6 premiers mois, même autant que vous allez trouver genre un logement propre à vous, ou bien le temps que vous allez trouver quelque chose qui vous convient beaucoup plus. Il y a un cinquième point que vous devez prendre en considération, il est très très important, ce qui concerne la distance de votre hébergement. Donc لازم يكون هذاك الشخص اللي راح يدير لك l'hébergement يكون في نفس la ville اللي راح تقرا فيها انت ولا راح تقرا فيها انت، معناته في نفس la ville اللي كاين l'université تاعك هنا، pour faciliter le déplacement وباه ما ديرش les navettes. Voilà خاوتي ce que vous devrez faire ce qui concerne le motif 5. لكان جمعتوا هاد les conditions في ال dossier تاعكم، je suis sûr et certain que vous n'allez pas avoir ce motif du refus et vous allez avoir votre visa, إن شاء الله. J'espère mon message est bien passé وفهمتوا très très bien ce qui concerne ce motif. La prochaine vidéo, إن شاء الله, ça sera sur le motif 2 et le motif 5 en même temps. Donc, je vais vous expliquer très très bien comment vous allez éviter les deux motifs là, le motif 2 et le motif 5 en même temps.